May isa ka dagiti sapsapulen ti tao kakabsat ket ragsak. That's really true. May isa deta nga talaga nga top list iti amin uri siya sino nga tao agbirok iti ragsak. Nagahanap ng kaligayahan. Ket unfortunately iti tao birbirokon na iti ragsak kadagiti nainlubungan na indagaan. Dagiti material nga banbanag. Dagiti ragragsak happenings and pleasures of the world. Pero anat maghanap ti tao kadagiti kakabsat awan. Temporaryo laeng nga ragsak ket haan nga eternal, haan nga makasatisfy, but it will only leave people more empty than when he started. Nga magyaman tayo ti Apo, tanasarakan na tayo ni Apo Jesus. Agyaman tayo iti Diyos, tati Apo binirok na tayo. Inusar na dagiti tattao tapno mayasideg tayo. Yanan anusan dati nga binisbisita, inkarkararag, ngayon lawlawag iti ebanghelyo ti kinapudno, tapno ti kasta agsagupsep kada tayo iti ebanghelyo ti kinapudno. Ket ngarod inawat tayo ni Kristo nga kas mangisalakan ken manubot. Ket gapo iti dayta nga panakailangan-langan tayo iti Dios, panakaikamang, panakairelasyon tayo kini Apo Dios. Ijay tayo nga nabirukan kakabsat iti pudno nga source of joy. Itanda nagbalin tayo nga Kristiyano ket anak iti Apo, itiin tayo panagdalyasat ken panagdalyasat iti daytoy na dawel nga lubong, iti daytoy rabaw iti daga. Ket numan pay awan ti Apo nga kaslako na ni Kristo nga rod ket innak ko nana. Nga magyaman tayo kakabsat tababaan ti Santo Espiritu nga imay nagtaeng kada tayo. Isu iti mangted kada tayo, iti ragsak, iti pigsa, ti regta, ken iti energy, iti innaldaw-aldaw. Muyo kakabsat, tao tayo, iso nga maibus tayo. God is not man, that's why God will never deteriorate. But we are human, so it is a natural law that as humans, we deteriorate. Agkapoy, nga mamoy tinagsayaat, kunana dyan ang santan nga surat, nga uray ti makinruar nga katatao tayo ket agkupas, ngem iti makinuneg ket mapabaro iti innaldaw-aldaw. Amen? Amen. Iti 2 Corinthians, ited ko tayo surat yung kakabsat, tabaga ko nayo, nagpintas man deta nga imbagang pastor sa dinno ta Biblia deta. 2 Corinthians chapter number 4 verse 16. Isurat yung kakabsat ket napintas nga ikarkararag yo deta. 2 Corinthians 4 verse 16. Kunana, for which cause we faint not, adajay. But though our outward man perish, yet the inward man is renewed day by day. Amom kadagiti unbelievers awan deta kadakwada kakabsat. Dagiti unbelievers awan Diyos na makarelax, makarepress, ngem handa ma-experience daytoy nga panakapabaro iti makinuneg iti inaldaw-aldaw. Dayta ket ma-experience laeng iti maysa nga pudno nga anak iti Dios. Isu ngano iti daytoy nga malem ket pudno na ka nga anak iti Dios. Ma-experience mo deta nga panakapabaro iti innaldaw-aldaw. Kaya't minsan ay sinabi ko, pag ikaw ay Kristiyano, pag ikaw ay isang mananampalataya, kahit tumatanda, ay lalo pang gumaganda. Amen. Amen ba kausat? Di kisa maki-amenan. Ansa mo tagpaypayso kada kayo di jay. Ulitek, kung ikaw ay mananampalataya, kahit tumatanda, ay lalo pang gumaganda. Amen? Now, iti topic tayo kakabsat is how to maintain the joy of the Lord. So, dagiti da tao, birbiro kon dati ragsak, da tayo nasarakan tayon kini Kristo, kat kasano tayo kakabsat nga ma-maintain dati nga joy of the Lord. Kasi, dati joy of the Lord, isut mangted kada tayo ti strength. Isut mangted kada tayo ti vibrance, ken kastamoten iti fruitfulness. 3 important words. Sino kada kayo ti makasapol ti strength? Itayag na imana. Strength. Amen. Sino kada kayo ti makasapol iti vibrance? Vibrance. Amo ito, anat vibrance, pastor? Vibrance ket kinaregta. Adot tao nga, agpapatayan kakabsat, agmamayo, aglulusdoyen kakabsat, agkukurot. Okay? Sino kada kayo ti makasapol ti vibrance? Amen? Okay. Fruitfulness. Fruitfulness. To fruitfulness ko na tayo ket
productive tayo nga anak ti Apo, productive ka ti panagserbim ni Apo, productive jay stewardship nga inted ti Apo kan ka, productive ka ti panakidangadang mo ka soldado ni Kristo, productive ka iti testimonyo nga mangimulmula ti sa uti Apo. So you want the product in your life, result o kabsat, amoy ti tulbag, they jay joy of the Lord. The joy of the Lord. On the other hand, no si ka Kristiyano, awang king ka, the joy of the Lord, agmamayo ka, agpapatay ka. Mabalin nga naregta ka kadagiti na inlubungan, ngam kas anak ti Apo, awan. Kas soldado ni Kristo, defeated. Kas may nga steward ni Apo Jesus, ang namaragsakan ti Apo, ti pananghandel mo ti biyag mo, because awang king ka, they jay sekreto kakabsat. It is strength, vibrance, and fruitfulness. Iso they jay joy of the Lord. So iti dayti nga malem, nairugitay di last Sunday, kaya't ko kakabsat nga ituloy, nga isuro kada kayo ti sikreto. No kasano nga ti may sa Kristiyano, ket mapagtalinaed na iti biyag na, iti rag-o iti Apo. Okay? So number 1 kakabsat, nga naadal tayo iti last Sunday, nga sikreto, is stay close to God. Ag-abide ka iti Apo. Saan ka nga aglamlami is kengkuana? Masapol nga ti relasyon mo kenkwa na kakabsat, iso ti i-prioridad mo iti biyag mo. Yung napatag ti relasyon ti agasawa, napatag ti relasyon iti anak, napatag ti relasyon kadagiti kakarubag, napatag ti relasyon kadagiti ayayatan ti biyag. Ngem, awanan iti napatpatag ngem di relasyon mo kanapo Diyos. Kat no isut in prioridad mo, no isut in yun unam, no isut in focus kan in pamaysam kakabsat, sigurado nga saan to lang si katinaragsak, no di kat dagiti amin nga tattao nga naikonektar iti biyag mo, makita danto iti panaglow ni Apo Diyos iti biyag mo. The glory of God will glow in your life. The greatness of God, the brightness of the Lord, the beauty of the Lord, the grace of God will glow in your life. Kat kunadan to king ka, kunadan na isang sangayan day nga tao. Anyo kayat ti kasjay kakabsat? Kayat yung lang ti agbalin na kasjay Kristiyano, amen? Nga ti biyag mo kat rumimat-rimat, nga aglogan ka ti glory ni Apo Diyos, ti grace ni Apo. Wow! Amen? Makabendisyon day nga biyag. Iso nga ti sikreto kakabsat, umasidig ka iti Apo. Psalm 16:11. Psalms chapter 16 verse number 11. Kung natin nasantuan nga surat, Thou wilt show me the path of life. In thy presence is fullness of joy. Di man ilustrasyon na kadeti kakabsat kat kastoy. No nagsungrud ka, di ba? Diti Pilipinas kat idiun una na kat dalikan ti paglutuan tayo. Ayan. Kat uray ka lang aglulo asakbay nga makaluto ka. At di pa nagpuyot mo ti anguyob kakabsat kat agasok kakasta kat agluwa kakabsat. Amok deta di ubing kami na dano nami pelagan ading ko deta dali ka na paglutuan ken basar nga paginnawan. O di ba? Da kayo nga dadta nga na yan akan hanyo mo di kita ang kakabsat. Kita minda, you still remember that, ha? Basar na paginnawan, dalikan nga paglutuan. Okay. So, no agaron ka kakabsat, kat mayat ti rubrob na, iya dayom jay may nga kayo, anat mapasamak ka day jay nasungrudan. Narubrob lata, di ba? Ngam di jay niya dayom nga kayo, isut maidep. So ti may nga Kristiyano kakabsat, bad decision no umadayo ka ti Apo kasi maidep ka. Wrong move. Ti pa nag-backslide kakabsat, wrong move. Iti ipapanaw mo, iti sidong ti pagayatan ti Apo, bad decision. Kasi maidep ka. Ti Apo han na maapektaran eh. God is still God, uri ag-backslide ka. Ni Apo Diyos, Diyos tulat nga man nakabalin, uri umadayo ka kengkuana. Diyos tulat nga man nakabalin, uri bumaaw ka. Ngem sikat ti maidep, sikat maapektaran, iso nga iti iya adayo ti Apo kakabsat, saan yung nga padpadasan, kandi yung ang gandatan, kandi kay nga ag-yield, uray ti riknam kat umadayo ti Apo, because bad decision ti umadayo iti Apo kakabsat. Sika ti mapundi, kan sika iti maidep. So, stay close to God. Amen ba? Okay. Dayjay, I hope nga nagsagupsup kada kayo, kat awan to kuman, tiag backslide kada kayo. Gaputa na imula ti panunot yo, dayjay nga kinapudno. May kadwa kakabsat, not only stay close to God, number 2 is stay clean from sin. Stay clean from sin. Okay. Now, tibasol kakabsat,
No ko na dagat na basulam. Amom no ngamin ti basol kakabsat. When we choose to sin, no pinilim ngamin ti agbasol, you incur unnecessary troubles and consequences in your life. Iso nga hangkan to nga naragsak nga Kristiyano, tano once nga pinilim DJ basol, di ag disobey kan Apo Dios, bale kasla imbitaram kakabsat, iti riribok iti biyag mo. Siya sinuman nga tao, Kristiyano kakabsat, nga pilyen na iti agbasol, pilyen na iti dakes, ket kas na lang ininbitaran, iti riribok, iti biyag na, and he will incur painful, costly consequences in his life. So hangkan to naragsak. Isong if you want to maintain the joy of the Lord, stay clean from sin. Now, ti saludsod ita kakabsat, tapnon di kastagat medyo makiliti basit di panunot yo. Apay ngamin nga agbasol ti Kristiyano. Apay ngamin nga agbasol. Amoy ti gapuna no apay nga agbasol ti Kristiyano. I believe ti umuna dita kakabsat nga reason ket DJ human nature. Adalasag tayo kakabsat nga naintawan. Deti human nature tayo wenno naintawan nga galad kasasaad tayo. Daytoy kakabsat DJ kunatay nga sinful nature. Sinful nature. Ket uri inawat tayo ni Apo Jesus adapela ti sinful nature. Ket sigun ti kunana ti James 1:14 dinggan nyo kakabsat. Deti aket isurok kada kayo no apay nga agbasol ti Kristiyano. Apay ngamin nga agbasol ti Kristiyano, pastor. Gapo ka detoy. James chapter 1 verse number 14. So dinggan nyo tapno maamuan nyo ket maliklikan nyo kakabsat. James 1:14. Okay? But every man is tempted. Basag ti Ilocano. No di ket titunggal may sa a tao. By the way kakabsat, hanggan ni Apo Dios timang sulisog king kang agbasol ha. God will never tempt you to sin. God will always push you, motivate you, convict you to do what is right. At daking ka ti Holy Spirit, kat kang kanayon nakangaguti-guten, kang kanayon nakakabsat, nga kasarsarita, nga ramidem ti usto, ngagtulnog ka iti sa una, ngem ni Apo Diyos, He will never tempt you to sin. Verse 14, no di ket tunggal may sa amasulisog, no gargaryen, ti derep na metlaeng ken masilwan. Kita nyo, the English, every man is tempted, masulisog nagbasol, when he is drawn away of his own lust. Kaya't nangasawan, amin tayo adabukod tayo nga derep. Deti derep kakabsat, iti simplest form na, di ko na tayo nga appetite. Not all appetite is harmful, but evil appetite is harmful. Asla ko makabsat, no awan appetite mo nga mangan, harmful. Madiging ka. No awan appetite mo nga mangan, ada sakit mo, ada problema. So han nga amin nga appetite kakabsat, makadadael. Ti makaperdi nga appetite kada tayo kakabsat, iso dayjay evil appetite. Deti evil appetite, iso deto iti simplest form iti makuna nga lust. L-U-S-T, lust. Lust kunayo man? Oh. Amoy Ilocano ti lust, derep. Derep dakes nga tarigagay. It's an evil appetite. So, adda kada tayo, ti problem kanya tayo nga men kausat. The problem with us humans, and even to us Christians, we have the evil appetite in us. So, what the devil does, according to Bible, anaramidan na? Gargaryen. Oh, kita nyo absat, adot pa ka gargari ka dagay. Dita Hawaii. Hello? Amuyo ti gargaryen? Dete sulisugan. Kaslakin ni Delilah nga ginargari na ni Samson. Ni Samson napigsa nga taong kita nyo nakaperjan ti biyag na. Nagsimple, di ba? Anat nakaperjan ti biyag na. Nagtibasol ka absat. Ginargari ni Delilah. Kastamot king ka Kristiyano. Uri na bayag ka Kristiyano. Once nga pinagargari ka kakabsat, iti sulisog ti basol, kat pinagbigyan di evil appetite mo, isut pakaperjan tabiyag mo. So if you want to maintain the joy of the Lord, masapol kakabsat, nga meticulous ka, sober, vigilant ka, stricto ka ti biyag mo, nga haan nga dete, dapat adaking ka di character. This is a matter of character kabsat. Adaking ka ti kababalin, disiplina, nga kunami ti bagim, sa anak nga pagargari, saan ko nga surutan dayta nga banag, kasi once nga sinurot ko, siyak iti madadael, siyak iti maperdi. Amen? So, what do? Stay clean from sin. So, ulit ka,
Every man is tempted when he's drawn away of his own lust and enticed. Then when lust had conceived, di siyempre, pampanunuto, masuliso ka, magargani ka, it bringeth forth sin. Now look at the consequence. And sin, when it is finished, bringeth forth death. Patayin na kakabsat. Patayin na, iddepen na. Ti pamatim, iddepen na ti ayat mo ti apo, iddepen na pa nagserbim apay. Gapo, ta di mo pinugsat, di mo tinalikudan, dim intarayan, di mo inbawing iti panagkitam ket sinangom ti sulisog, inarakop mo iti sulisog. So if you want to maintain the joy of the Lord, stay clean from sin. Na kayong agtutubo, apo, permiti appetite. Teko na ko na, anati simplest form ti lust, evil appetite. Not all appetite is bad. The only bad appetite is evil appetite. Iso nga, identify ti biyag mo, no anya, digito'y kakabsat nga evil appetite mo. Ket disiplinaam ti bagim. Keep your body under subjection. Saan nga di bagim ti sursurutem? Di panunot mo ti dapat masurot. Panunot nga nalintag, panunot sayaat, ket pasukwam deta bagim ita panunot mo. Saan nga sikat sumuko di kayat tariknam. Pasukwam tariknam iti deta panunot mo nga usto. Ket surutem ti pagayatan iti apo. So amo yung kabsat, nagsimple, very basic deti nga element iti Christian life. Ngem no hamo nga sursurwen nga i-practice hangka advance. Hangka pulos makaadayo ti panagserbim ti apo. Deti tulatat mang limit king ka, mang hinder. Iso deti iti mang hadlang kakabsat ti panaggrow ti parabor ti apo ti biyag mo. So no kayat mo ti umangat, kayat mo umasenso ti pamatim, advance ti Christian life mo, kayat mo nga umasenso ka nga anak ti apo, kas may sa soldado ni Kristo na balegi, iti stewardship mo, digitim patalik ti apo king ka, ket adadda nga idakdakkel pa iti apo ipatalik na, bantayam deti nga banag iti biyag mo. Stay clean from sin. So nakita yung kabsat, how valuable this lesson is. Sana makita yun, no kasanot ka valuable, deti nga lesson isursurok kada ka ita nga malem. Okay? Number 3, dito nga nagpating ka di Sunday. So how to maintain the joy of the Lord is stay close to God. Number 2, ano tinaadal ta itay? Bad decision ti agbackslide, bad choice, bad step, wrong move ti umadayo ti apo. Stay close to God, stay clean from sin. Number 3, stay in the closet. Ti concept na dito yung kakabsat, habit. Ado digiti habits tayo kakabsat, nga imbes sa makatulong, makaperdi. So digiti nga habit, no ma-identify mo, what do you do? Get rid of it. Eko na tayo, good riddance. Kasi, kasla ko mao, no adda pela, kasla ko mong kunak, no adda bishop, agasam no adda bishop, kat isot habit mo. Awang maitulong na king ka, no, di harm. No kasma adda bishop magsigarilyo. Kamo, ano manot sigarilyo, tagabsat, daga mo dito no manot sigarilyo. Let's say, di habit mo sigarilyo. Okay, anat pa ito, di sigarilyo king ka, panunot ka, objective, goal. Anat pa ito, di sigarilyo king ka. Awan, no, di mang satisfy la, di evil appetite mo, right? But it does not do good it does not do any good to your health. It's only satisfying your evil appetite. You see how foolish people sometimes kabsat. Aya, iso nga na imbaglangan ng tadye kahat sigarilyo ko ti picture ng impandagat, digite agtabtabati barana, kadagtabtabat bibig na, kada dapat nakarkaro pa, dapat ti ipandadye kat lungon kakabsat. Tapnon ti kastagat talaga nga mawarningan digiti taong agsigsigarilyo, kat isi-stab dag sigarilyo. Kasi, awam maitod na. Kasi, look ha, awan may itod na nga na yung bagta health mo. Awan lang arod na itod ng kakabsat, anapay iti mapasamak, loss. Okay lang sana yung wala nang naibigay sa'yo, pero ito, gagasta ka pa eh. Yat urnungam aming kakabsat. So, no utubam, kat analyze is it a good decision to maintain the habit? Maintain, good decision ba nga i-maintainer mo ti habit ag sigarilyo? No. So, dapat ikatan. So, adda digiti habit nga dapat ikatan. However, kadati nga Kristiyano, at datay habit nga dapat sursurwag. Which is to many kakabsat na lakada nga nasursuro. Ngam ti daduma, nagbayag da nga nasursuro. Aging gatta kakabsat. Kanayon nga ibagam, ag-devotion, awan lata. Agkararag ka, awan. Nakabaybayag. And I don't know the reason why they do not practice it. Maybe they are not yet convinced. Okay? And I am not in the business of convincing you. The Holy Spirit lang makakonvince king kakabsat. My duty is just to preach to you the counsel of the Lord. And if you take it, good. If you don't take it, awang maksay gana po Diyos, ngam si kakakabsat iti mapukawan. So itata, dito stay in the closet, habit dito nga dapat i-practice, nga masursuro ti Kristiyano. And I'm not sure no aming kayo kakabsat na sursuro yon.
Ano di jay? With the scripture. Nga sursurom nga ti binigat, agtugaw ka agbasat Biblia, alam tay daily bread mo. Ano ka kakabsat no aramidom di jay? Anat maitid na king ka, kontra deta sigarilyo. Ti sigarilyo anat maitid na awan. No binasam ti Biblia, kat inutumod sa uti apo, anat maitid na king ka kakabsat, positive vibes. Amam nalawlaw tayo ti puro negative vibes. Intaon nagtapagtanga, nagadunga negative vibes. Di ba? Yan tapag-ubraan, puro negative. Yan tapagsakayam tabas, negative. Inga ti restaurant, negative. Inga tapagpasyaran, negative. So nga ti biyag ti tao, negative. At Facebook ka, negative. Puro chut-chut-chut, kakabsat. Puro pangdadael, pangbubulet, lahat, negative. So as a Christian, kasano ka nga glo nga anak ti Apo, kasano ka nga rumang ay stewardship mo, kasano nga balegi ka soldado ni Kristo kakabsat, no di ka mo nga basbasat Biblia. Awa na. So Kristiyano ka, ngam awan serbi na di kina Kristiyano. Kalati arig na abogado ka, di ka mo tagpangsyon nga abogado, useless ka nga abogado. Doktor ka, di ka mo mga gasti masakit, useless ka doktor. Farmer ka, di ka mo mulaan di talon mo, useless ka nga farmer. Kristiyano ka, di ka mo agbunga, useless ka Kristiyano. Apay, una ta di ka mo sinursuro di habit nga mangpabunga di Christian life mo. Ano di jay? With the scripture. Number 2, with supplication. Deta man ang kakabsat. Deti supplication kararag. Deti kararag kakabsat. Han nga deti inkapilitan. Ti kararag kakabsat talaga nga ako ito responsibilidad. Hanga deti inkapilitan. Kasi no inkapilitan ko namkat mayat mo numadi Detag bayad mayat tamadi ka. Hanga deti kakas. Ti pa nagkararag kakabsat essential. Amoy essential. You cannot live without it. Babali mo ka ti agbiag nga nagang angas kakabsat na makpay. Nakapuot ka pa iti tao kakabsat nga si bibiyag di mo tagang angas. Nataylat di agang angas di ngamin. Kasta mo ti Kristiyano nga di agkarkararag natay detang kakabsat. No di matmatayon. Agpapatayin kakabsat. Aglalannayan. Agmamayo kakabsat. So if you want to maintain the joy of the Lord, anat aramidam, agkararag ka. Supplication. So, simple, di ba? Adaptarum deti nga habit iti biyag mo, ket agkararag ka, basa ka ti Biblia na mapasamak, agbalin ka nga naragsa ka Kristiyano. That's how to maintain the joy of the Lord. Number 4, how to maintain the joy of the Lord. Number 4, stay compliant to God's statutes. Stay compliant to God's statutes. No compliant ko nam, agtulnog. Kastiti concept na deta kakabsat, nakasimsimple. Iti panagbiag. No kayat mo tinarang ay nga panagbiag, aramidom lang di usto kakabsat. Just do the right thing. Deti kathan na kailangan nga lukibom ta Biblia kakabsat. This is very practical. Just do the right thing, rumang ay ka. You know why people do not progress in life? They are not doing the right thing. Handa mo nga ramidon, di usto kakabsat. Kala ko mapanag-bisikleta, no ham mo na sursuro, di usto nga posture, usto nga balance, usto nga panaglugan, hanggang makapag-bisikleta. Kan uri na sursurum ti magbisikleta, hamo ma-achieve day kataray di bisikleta, no dim amo di art and science of cycling. At the art na deta kakabsat. At the science na behind it. Nagsimple ta bisikleta ko na maglugang ka, pidalam lang ng awan na, mabati ka, itarayan da ka, di tao nga makaammo, di usto nga panagbisekleta, sika dim ammo. So in life, nakasimple kakabsat, just do the right thing, umangat ka. Now, as a Christian, nang nangruna kada tayo, bentahe tayo, dani apo Diyos kada tayo, dati king kuana. Bentahe tayo, kasi dati parabor ti apo. Kaya kung nakarod kat, apo, digiti unbelievers, they do the right thing, agbalegi da. Ti Kristiyano, adda Diyos na, di kad kumaadada nga na balbalegi, kasi if we do the right thing, dani apo Diyos na balbalegi, ti kumakakabsat. Nga mamoy no apay, nga na successful, digiti Kristiyano, because ignorant dati sa o iti apo. Tingnan nyo ta, Joshua 1:8. Tingnan nyo Joshua chapter 1 verse 8. Okay? Joshua 1:8, anak ko na nadjay. This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all. So kunana, deti nga libro, ikwamlatan, ipamulatan, di whole screenan ta, ibasak mo. Kunana na Saan deti libro ko na deti lintag, law kakabsat lintag. No law ngamin, it contains the right principles. Isutsurutem. No sinurot mo di jay, kat deti nga law kat hanga law of men, hanga taot nga rami det kakabsat.
Haang nga orisin, hanga taot na ngaramid ti Biblia. Ni Apo Diyos, insurat lang ti tao. Hang idea ti tao, dahil ti kakabsat. Hanga konsepto ti tao ni Apo Diyos. Kita nyo, nakatado di kiti hanghangaan na. Sinuda, Aristotle, Plato, pinggan, tinidor, kutsara. Nga pilasoper kakabsat. Kadaglalaok la amin. Bilib na bilib ka. Samantalang dito yung konsepto ni Apo Diyos. So, kakabsat ko na, basaam ti lintag ti Apo. Adalem. Dito ti handbook ti nga Kristiyano kakabsat. Iso nga no 5 nga taong ka Kristiyano, ang hangkagbong, dimpe lang amo ti basic di kiti Biblia. Hamahan na kailangan nga amom amin ti Biblia, ti importante maawatam di kiti basic kakabsat ti Christian life. Di kiti basic lang kasi siyempre, alagat hang ko ibaga, hang ka mo tagpastor. No pastor ka, obligado amom amin. Alam ko man no abogado ka, amom amin. Ngam no citizen ka, at least sakat amom di kiti basic rights mo Tapnohan na mailupag ti karbangam, kansan na ka nga gundawayan ti tao. Ta amom nga ro di karbangam. Ngam adot hamo amo nga amo ti abogado. Kastamot deta as a regular member amom ti basic ti Christian life. Tapno saan na ka magundawayan ti kabusor. Kan tapno digite opportunity nga dati biag mo nga ited ti Apo makitam ket maaramid mo't apagiso. Ngam di pastor isut inikkan ti Apo ti gundaway nga mga dal iti naununeg tapno mai-guide na ka, ma-advisean na ka. Ngam ti bottom line dito kakabsat. Ti bottom line dito, dito sa uti Apo linteg ni Apo Dios dito. Linteg hamo mabaling nga balusing-singan, sa mo mabaling kakabsat, nga balbaliwan, kan sa mo mabalin, nga haan nga adalan, kasi anyat i-apply mo't Christian life mo, no, dim amo talinteg. Kas lang matapag ubraam, agubra ka nga, di mo amo kakabsat yung ubram, di na kang doong tanda manager mo, no supervisor mo. Amen? So, kada tayo mga Kristiyano, dito sa uti Apo, isut linteg ti Apo. Kat kunanan, dito nga linteg, imutagtakam aldaw kan rabi So kahit na nga sawan, ipasnek mo basit nga amwan. Double time. Kaya nasawang kakabsat, for the rest of your life, very crucial dito panangadal mo ita kasi for the rest of your life, apitam to de benepisyo, ting ka panangadal di sa uti Apo ita kasi tunuin niya apply mo, blessings upon blessings ti sa grapon ti Apo. Amen. So kada kayo kakabsat, nga Christians dita, ganyo believer dita, saan kay basit agsad dot nga agadal ti Biblia, agdingag ti sa uti Apo, kan mga mo dagiti basic element ti Bible, kasi for the rest of your life, apitom ti blessing na digita nga maadal mo kakabsat. That's how you maintain the joy of the Lord. Kaya kung nanadton, observe to do according to all that is written in. For then thou shalt make thy way prosperous. Anantot mapasamak king ka, si kantot mang paprosper. You will make kung nanay. You will make your way prosperous. How? Anat usaram nga tool to prosper your life. That tool, the teachings of the Word of God. And then you will have good success. So, sikat mang paprosper di biyag mo, ngam ni Apo Diyos, itid nantuking ka ti good success. So adot Kristiyano kabsat na kabaybayagan, kaslahan naman enjoy kabsat, amom no apay, okay, ada Biblia na di mo tagbasbasa. Yan duma, ada Biblia na basbasaan na, di namot imutagtagan. Yan duma, ada Biblia na basbasaan na imutagtagan, di namot i-aplikar ka kabsat. Di kad, awanahan na ma-experience, day joy, ti panagtulnog ti sa uti Apo. John 15:11. Okay? John chapter 15 verse number 11. Anak ko na dito These things have I spoken unto you, imbagak digito, that your joy might remain in you, that your joy might be full. Ibig bang sabihin ng Panginoon pag sinabi niya to magiging masaya ka na agad? Hindi. Ang ibig niyang sabihin, pag sinunod mo yung sinasabi niya, doon mo mararanasan yung joy. Iso nga imbaga ti Apo, kasi digito ti secret to a joyful life. Kaya't mo ti agbiag na naragsak, kung na ti Apo, ibagak king kat sikreto. Digiti nga imbagak, surutam, your joy will be full. So adot Kristiyano, amom, privilege kayo, you are in the HBBC. To God be the glory. Ang ko ibaga nga datayot kalaingan kan kahusayan nga church kakabsat. But makita yung ti pan na lawlawag ti sa uti Apo, ti pan na kasaba, pan na iablat, dagiti mensahe ti Apo kakabsat. Makitam nga no, di pa nagdingdingag mo ko talaga, surudom deta, agbalegi a Kristiyano. Matlang gayam. Amo tayo maggayam, nga surutan tayo digiti adal ti Apo, katagbalegi tayo, kat sapay di tayo nga rod aramidan. Sapay di tayo agtulnog. Amen? Amo tayo nga it is more blessed to give than to receive. Akat mangtid tayo. Let us be generous.
Amo tayo nga, he which soweth sparingly shall reap sparingly. He which soweth bountifully shall reap bountifully. Nakabat-bata da prinsipyo iti Apo. So ano aramidem? Surudem. Your joy will be full. So ana kakabsat dito, stay compliant to God's statutes. So makitam digiti Kristiyano, makitam nga once nga tibiyag mo kakabsat, agpapatay, aglalanay, agmamayo, agbakbakslide, there is something wrong. Addaha mo na surot nga kayat ti Apo. There is something along the way nga hamo na aramid nga pagiso kakabsat. You better check on it. You better go back to it and find out and make things right. Get right with God. Amen? Bibiyag kay kakabsat. Amen? Okay. Praise the Lord. Oh, number 5. Kang kayo may isa sa ating close. Narigat kakabsat no itid ko. Amen. Sa nabalit tayo isang kabatit. Kat ada na bati nagsagap sa ngamte nakat adu ka kabsat kalate arig nagat inakop mo amin gaput ka adu na di matinggal nat nagmudla amin sana bali jesang kabatit at least naputputam. Okay, number 5 kakabsat sikreto tinaragsak nga biag ti may sa Kristiyano nito kakabsat kinan nyo stay concerned for souls. Ipakita kada kayo no apay, stay concerned for souls. Okay, look ha. Kasmay isang anak ti Apo, anyat ragsak mo na isalakan ka, di ba? So, no tiragsak mo na isalakan ka, definitely, tiragsak mo nga na isalakan, maisalakan mo ti Padam. Nakapot ka pa iti tao nga na isalakan, kat naragsak ka mapukaw ti Pada na? Ala, adaka di tao kakabsat nga nairanod ti naimbag, kat naragsak nga na nairanod ti sabali. Selfish di jay. Ano usto kakabsat? Nairanod ka tinaimbag, katiragragsak mo, hanga gaputan na iranod ka tinaimbag, ngam gaputan na ikapis da. Be, na ikapis kayo. Nyatragsak mo nga na ikapis da. Selfish di jay. So kitam, ape nga naragsak ka nga nagtiapo na isalagang ka, dikit di ragsak mo ta makita nga masafety sa balik. Ragsak mo nga makita nga masafety pamilyam, masafety naganak mo, masafety anak mo, masafety kakabsat mo, kakabagyam. Anyala ragsak mong kakabsat, kalakad kay dita. Alakat hanadakas nga padalhan nyo, dagiti pamilyahit Pilipinas ng number 1 nga masave da. Amen. Sa bali, di ragsak mo nga, mapadalhan ta ida, dito dagiti spam tayo, anapay, dagiti sausage tayo, amen. Okay, dagiti anapay, dagiti ibat padala tayo no kwatwalya, sabon, amen. May ti December ang kakabsat. Amen. Agparinig, di kita kakabagyan nyo to yan. Amen. Merry Christmas, Auntie Teresa, kung kunadaging kan. Happy New Year, Uncle Moises. Kat si kamat, apo nakaragragsak nga gay papak kakabsat. Nang tud ka, kat naragsak ti mang tud. Ngam number 1, naragragsak ka. Nga mom, nga naisalakan, di kita ikam. Amen. So kakabsat, stay concerned for souls. Hamupukpukawon dito da panunot mo. Number 2. Kita ma? No pabaknangan na kati Apo, anat karagsakan nga pangin besam deta, hangka di nga para ti salvation of souls. Ala, panunutin nyo kakabsat. No pabaktas la kumakadakay data, di ba? Kita nyo nagdadakkel tinted nyo para di klaberya. Ala, sa bagay nga very public dito. Ang kumutut, ibagbaga ti amount. Nagdadakkel di ti amount nga inted tayo para di klaberya, di nga project. Tanyo kakabsat anat ragsak po ita, anya sinuman na maisalakan ijay, DJ testimonyo ti church ta ijay, eternal de ang kabsat, nagurnong kat gupit mo't langit, deta ti ragsak, di kita ti kakaisuna mo ta ragsak ti Kristiyano no pabaknangan ti Apo. Saan nga dete, kaskalaan believer nga ti ragsak mo kat dete, nakadado ti sanikwam, nga nakakastoy ti luglugan mo, dadakkel balbalay, saan nga dakes? Ngam no Kristiyano kakat isulat ragsak mo, awan nakaigid jatam ti unbeliever. Nakita? Ampe nagbalbali ti panunot mo ano kasjay. No Kristiyano ka, ti ragsak mo, nga pinabaknang nakati Apo, kat na-invest mo ti panakaisalakan ti karkararwa, deta ragsak mo, Kristiyano. Adapaset mo ti panakasave di giti kararwa. Adapaset mo ti balaygi di giti trabaho ti Apo. Kat duro man pa na ibus aming kakabsat, nakaragragsak ka ta danunam tumot di langit di reward mo. That's right. Iso nga as a Christian, hamupukpukawon deta nga mindset. Concern mo lat ti karkararwa. Next year palubos ti Apo na announce ni Pastor June ag building project tayo diti main sanctuary. Amen. Pastor, ag building tayo kat pandemic mo't pelag, sinorti umay. Kakabsat kat kwa,
in the next 2 or 3 years palubos ti Apo, agsublinton. New normal ko nato yung mayat ton kakabsat, nakabaksin to aming nga taong palubos ti Apo. Ay kat no by the grace of God kakabsat, at daparparabor ti Apo, rumang ay deti kapilya tayo, dumakkel ti attendance. Ay kat sika, dapasit mo, kat ko na, Apo nagragsakak, taday dyan nga kapilya, nakaitidak mo ti duwa nga semento. Di ba kakabsat? So ano di dyan nga mindset, kararwa. It is a worthwhile investment. Di tao kakabsat, pampanunutan di ka na yun, what is a worthwhile investment? Amen. You know, when you invest for the souls of men, it's a worthwhile investment. Nakaragragsak kakabsat, permi nga maragsagan ka. Kala ko ma DJ cementerio data ije pasukin kakabsat. Kat adan tumot portion para ka digiti unbeliever sa jay. Kat deta nga blessing ti Apo. Investment amin na para ti trabaho ti Apo. Na amoyo saan lang nga datayo ti maragsakan no adada maisalakan nang runa pa ije langit. Kita nyo je Luke 15:7. Isong amom kadigiti nga project amoyo ti Kristiyano nga naragsak, diawang pasot na. Sakbe nga basan tayo Luke 15:7. Kas pagarigan, kita nyo katong pela di verse. Kuna kuman, kakabsat, madaydayaw ti Apo, adda iti 50 souls nga na-save, the evangelistic meeting, ije kapilyata, ije klaberyan. Kat digiti adda pasot na akat, amen! Digiti awang pasat na, aglibi-libi ka kabsat, at anang arod kat, awang pasat na ita. Nakita nyo pa? Luke 15:7, halang sikat maragsagan. Anak ko ng Luke 15:7, I send to you, likewise, joy shall be in heaven, nagragsak ti langit, over one soul that repented more than any 99 just men which need no repentance. Pati langit nakaragragsak. Nakita nyo kakabsat. Amen? Iso nga as a Christian is take concern for souls. Amen. Tinggatay pelad kakabsat nga tingatin yung nga nasaya at deti imbagak tabaga no inaayong ko aming kabsat kat permi nga dim kaya agalgalunan. Iso nga tingatin nyo pela detoy kat imudagtagan nyo pagsagapsabom yan tabiyag mo kat kunam tibagim gusto mo't ngamin agpaiso DJ imbaga ni pastor nakaususto awam di na permi nga nakamamayat DJ nga insuro ni pastor a prinsipyo kat apay kit di nga jak pagbiyagan apay nga jak surutan apay nga jak agtulnog iti Apo. Amen? Lord, thank you, madaydayaw ka. Naragsak deti pa nagdingagmingam ti prayer ko Apo, adda ko ma-result bo nga product deti Apo nga message. And for whatever be the result, positive Apo, kwam ti gloria kandayaw. Bless my brethren in Hawaii, Preacher Glenn and family, in Jesus' name, amen. Praise the Lord.